wiiki emwe nikiza ku. Ahabwa disiturikiti eya Lyantonde, eizooba baaritandikire omu gomborora ya Kashagama na Kinuuka omu kushomesa abantu aha migasho n'ebigyendererwa by'amahega aga ngu beitu batagaruka kutaahirira ebisharara n'okutema emiti. That's why we are phasing away from that brand into the Sistema, which comes as a prefab that is from material that is just recycled from the plastics. It's a hard material and it doesn't emit anything to the environment. Ekitugambisa nti ekiyungu kirina okuba nga kiri permanent, kiri ventilated, kiri ki gas kasita yetabikamu empewo yonna n'abeera nga si oli eyavudde eri okujja okutuuka wano, agenda kutandika okuwunya ng'amagi amavundu oba awunye ng'obusa. Kati buli owulira kasimero k'obusa kitegeeza tetukyalina biogas. Enkora egi eya biogas neeyeyambisa amasha g'ente omu miringo etari emwe omu kugatabika omu kiveera kihango reero omushana gwayaka gakashohoza ekyoya kingi okurabira omu nshekye kurugiirira aha ntebeekanisa beitu omu masha aga n'ebindi ebirikugigyenukamu ngu nabyo nibyeyambisibwa nk'orwezo rw'emisiri n'ebyokurya by'amatungo agatari gamwe. I visited Kenya nendaba ebyo byemugamba people ettaka lyabwe bbi nnyo but they are growing crops kubanga bioslurry ekola ki. Mama has torture here. If you come back after 6 months, her bananas will be deep green or more green than they are right now because of the nutrients in that slurry. And also you can feed them to your enkoko enyankore, nga the local birds here. They can still eat on that bioslurry. If you're not Muslim and you have some pigs at home, you can still have them. You look at those bananas reflecting how much it does to the coffee. Baingi omu bantu abatoorainwe kandi abu twashanga batungire amahega aga nibeebaza gavumenti. N'ensi nayo ebeire yashobere, emiti tekiriho, tukagitema twagiheza. Mbwenu Mukama, Uganda egumizemu etyo. Era nsaba abakulya pulojekiti eno, obwo bugundi bwe mugambye obutonotono, badde mbasaba mububunye mu byalo, kubanga abantu babonaabona nnyo olw'enku, abamu tebalina n'amasannyalaze. Mukozesa amaani muhindura ihanga ryanyu, then muronde abeebembezi ababashemereire. Mwakora ebyo ebintu bishatu, nibwo mwahindura ihanga ryanyu, ahakuba ekirooto kya Uganda n'okutunga ihanga ery'empindahinduka, a transformed Uganda for modernity by the year 2040. Obwe barikushagikwa gavumenti kurabira omu ministry ya Foreign Affairs, obuheereza obu harimu eibega rya SNV, GIZ hamwe n'ebindi bitongore omu kukwatanisa entunguuka. Gashakwa Sandeke William.